Hi guys, phaidi hwnkhe tini tei kaisa chwng kok khwnalaiyano. Omo bo atwino rwchapmung bo ya, koktang bo ya, kothoma bo ya, kaisa dopha bosongni kokno twi sawano. Chwng Tripura hao wansa bai Tiprasa tongma ba na, wansarokni kokno mangno ma sao haiya da, tola nariwi Tiprasa bai suchawi. Norok hinano tamswk wansani kok mangsa hwnwi. Ang wansano sejaya, je nangmani kok se sao. Tabukni kok bothoma kok bo hinkhe wansa. Wansa tamungwi hinjak haiya da? Phaidi, wansa hinjakmani kokni ortho eba karon hwnkhe omono wansugwi sao wansa hinjago, haiya da? Wansugwi saya wansa hinjakya. Abo khe chwng Tiprasarok. Chwng khe wansugwi bo saya, chwng wansa bai hinjakya. Wansarok hwnkhe wansugwi sao, abono wansa hinjago. Abo se wansa hinjakmani karon eba wansani kokni ortho wngkha abo se. Wansarok naidi, borok wansugwi, babiwi, subiwi borok kokno sao, aboni bagwi borok wansa hinjago. Chini borok khe wansugwi saya, babiwi saya, ahaino langkana je bukhuk phaitwi salaio, aboni bagwi chwng wansa hinjaya. Haiya diba? Khe wansugwi sao wansa hinjago. Aboni bagwi borok wansugwi, babiwi, chinta dara khlaiwi kokno sao, aboni bagwi borok wansa hinjago. Wansa borok osoi osoi hinjakya. Khe phaidi, chwng ek dui rokno, one two rokno lekha kai batwi himla na. One hwnkhe bo ek, wngya da na? Phiya sa hwnkhe bo ek. One hwnkhe Ingreji bai hinkha ta chwng ekno one, haiya diba? Ingreji bai English bai hinkha chwng ekno one. Hwnkhe Kokborok bai ekno hwna thangkhai, one hwna thangkhai sa hinjago na. Sa nwi tham bwrwi ba dok hinwi hinjakya diba? Aboni bagwi one hwnkhe bo, one hwnkhe bo ek, sa hwnkhe bo ek. Ingreji bai English bai khe ekno one hwno, hwnkhe chwng tabuk ekno Kokborok bai hwna thangkha hwnkhe sa hwno. Hwnkhe se wansa, haiya da? English bai hino ekno one, hwnkhe Kokborok bai hino ekno sa, hwnkhe se wansa. Abo hai khe se borok wansa chawi thango. One hwnkhe ek, sa hwnkhe ek, hwnkhe se wansa. Ahaiya diba? English bai ekno chwng lekha kha hwnkhe one hinwi ma lekha, one, two, three, four, five hinya diba? Aboni bagwi one hwnkhe bo ek, sa hwnkhe bo ek. Kokborok bai khe ekno sa hwno. Hwnkhe se wansa wngwi thango. Ingreji bai one, Kokborok bai sa, hwnkhe wansa. Haiya diba? Ahai khe se borok wansa chawi thango. Obo se wansani kok hai. Boni bagwi wansa wngkha, abo hai khe se chao. Khe chwng borokno tabuk wansa wngkha borok jolinai, he da? Borokno chwng direct wansa hinyawi tabuk chwng borokno 11, 11 se hima chasio, he da? One hwnkhe bo ek,